Va más de 16 yo. ¿Estás grabando? Estoy grabando. 3.8, que no es la vida va a jugar porque no aparte. ¿Pero qué carajo? Si tú ya crees, no tengo carro. Dos carros de los quieres y no te montas, pendejo. Mira. Desde Carolina. Ay, qué dolor. Ay, qué dolor. Toda la vida que le traes. Cuando busquemos ahora, mira, Campito, mira. ¿Qué carajo? ¿Qué año? No te vayas. Ahora yo te voy a hacer una pregunta. Oye, gordo. No te vayas, ¿En qué tú andas? ¿En qué tú andas? ¿Qué tú? ¿Qué te pasa ahí con nosotros? Te partimos, ¿verdad que sí? ¿Qué carro? Mira, corrió así, el guió así. El guió así. ¿Cuándo ustedes han corrido conmigo? Corrimos contigo. Y si te lo de cero, cabrón. ¿Cuándo tú has corrido Cabrón, conmigo? 14 por los técnicos, un pavo, ¿Cuándo tú has corrido conmigo? Un loco, cabrón. ¿Cuándo tú has corrido conmigo? ¿Sabes que corrimos contigo aquí? ¡Estás loco! Bueno, te llevamos con mi sello. ¿A qué? Vamos con mi sello. ¿A qué? Si hicieron 307, cabrón, porque hice 306. ¡Wow! ¡Qué rápido! Pues soy más rápido que usted, pues te hicieron 307. Ahora que hay la raya que ya te pasó. Ahora, te voy a hacer una pregunta. Pregúntale en qué anda. En Ponto. ¿No te vas a decir lo que te contigo? El dolor de cabeza de los chicos, bendito, ahí está. Y le vamos a poner esto, ahora esto es. De calle. Ay, ya. Cabezón, dilo, se van partidos, dilo. No, mira. Jorlomar, mira, este Jorlomar. Mira. Nebula, que yo me lo llevo a partir. Mira, ¿cuántas veces Nebula? Aquí está Jaime Rosando, ¿cuántas veces le partiste el culo en Carolina? Mira, Nebula, estás aquí en pique. ¿Cuántas veces Dale, ahora, aquí, a ver, para verte. ¿Cuántas veces partiste a Jaime en Carolina? Jaime aquí está roscando, Campito. Dile cuántas veces tú has partido en Carolina con el norte. Bueno, dile Campito que ese culo para Yamil y dame que no pasa. Mira, la primera que corrimos, tú corriste a nitroso, yo corrí a gasolina. La segunda, te la di yo a nitroso y tú a nitroso. La última, cayó el aguacero y no terminamos el pase. Así que podemos decir que se quedó una y una. Mira, hasta quería pelear, Nebula, imagínate, y no te quería pelear. Pero acuérdense que ustedes ven las perdidas, pero no ven las ganadas. No. Pero mira, pregúntale al gordo qué carajo tiene. Pregúntale al gordo qué tiene. Nebula, Pregúntale qué tiene ando gordo. y sueñan conmigo todos los días, imagínate. Imagínate yo con un carro. Mira, vamos a grabar ahora el pase. Con la come calle, ¿oíste? Se van partidos. El gordo anda en pum. El gordo anda en pum. Y se va partido, Mira esto, mira. El que tiene que roncar, no ronca, me voy a callar. El gordo cabrón está hablando mierda. Es como que hablando mierda. Bájate del monte para acá, en la pajera, mira, Mira. 1, 2, 3, 4. 2 menos. El chicken motivado. Chicken, va a salir en YouTube. Va a ser famoso, cabrón.